sig panutbrush tan. Si ate, wapa nag-toothbrush si ate. Nag-toothbrush! Tingki mo lagi. Ay. Ah, si daddy, bisag yung manutbrush. Damay Japon. Damay Japon nagpaunok. Oh, di mo sundog yung tanda. Bisag buhay gibuhat. O, manutbrush. Ingon akong dentist. Nga, kung sige na ako manutbrush, madawad na pangipon. Pwede na, Ingon siya nga, pwede na once a week, manutbrush. yung sundog ni Thunder nga, magsige panutbrush. O, kauno na ang toothpaste. Kauno na di. O, toothbrush na yan. Mami, laway ni Thunder. O, manay mo pabula sa iyang toothpaste. Laway. So, nanay ko yung mata. Natutulungan niya yung mata. Na. Careful. Nang laptik ng mga laway. Ayaw, ihatag, mami. Ay! Ay! Bro! Ah, sorry. Be? Ah, sorry. Madi. Ayaw, ilugi yung sa Di siya, mata. di siya kinahan mailugan. Someone will kiss me, I will bite toy. If Thunder will kiss me, I will bite Thunder toy. Okay. Oh, nag-kiss si Thunder. Palitan ta kag toy Thunder. Palit. Ate, pag si ate. Palitan po to si ate. Wala, nilak na si Ate Tan. Nagkaya na si Ate Tan. Wala. Uno. Ate is trying. What? No. Wana. Nagkagubutan. Wana. Oh, what did you do to Ate? Mami. Oh, here. Ayaw. Wala, say sorry to Ate Tan. Wala si Ate Tan. Knockdown si Ate Tan. Knockdown. Say sorry to Ate Tan. Say sorry. That's not nice. That's not nice. Okay. Sorry. Kiss na kiss. Ay, no. Kiss na standard kiss. na. Oh, sorry Ate. Sorry. Sorry. Sorry Ate. Oh, sorry. Oh, na. Oh. Kiss. Kiss na. Sorry Ate. Sorry. Nag-kiss na si Thunder. Oy. Sorry. Thunder is saying sorry already. Nag-kiss naman si Thunder. Sorry Ate. Sorry Ate. Insumin lagi tan. Oh, ano ta? Shh, ano ate? Shh. Quiet ate. Shh. Quiet ate tan. Baro ko to plastan. Baro tatot ba? Sige. Ano ba? Ala, tan. Sorry. Mo di man. Bilasa lagi ka. Ma, nagsalita. Ano ba? Ako ni ano sa ugnaw. Ako ba na ito? Ako Thunder man to. Stop.